berada di Aula Gedung THB Institut Teknologi 10 November Surabaya. Dan di tengah saya terlihat latihan rutin Paduan Suara Mahasiswa ITS Surabaya. Bagaimana hasilnya latihan mereka? Mari ikuti saya. Mahasiswa ITS tak hanya berkarya di bidang akademis. Secara non-akademis, mereka bersaing maksimal dengan universitas lain. Kreativitas mereka ditorehkan dalam prestasi di dalam maupun di luar negeri. Salah satunya semangat dari tim Paduan Suara Mahasiswa PSM yang telah beberapa kali memenangkan kompetisi mulai dari paduan suara tingkat nasional hingga kancah internasional. PSM yang merupakan bagian dari unit kegiatan mahasiswa UKM ini menjadi sebuah media pengembang kreativitas dan hobi bermusik bagi mahasiswa ITS. PSM ITS, Paduan Suara Mahasiswa ITS itu didirikan oleh Bapak Kresnayana Yahya pada tahun 1975. Nah, Bapak Kresnayana Yahya itu yang sekarang adalah dosen dari statistik ITS ya. Nah, pada waktu itu PSM ITS hanya didirikan untuk mengisi kegiatan-kegiatan internal ITS, misalkan seperti wisuda, PGP, dan lain-lainnya. Tetapi seiring dengan perkembangannya waktu, kita juga mengikuti berbagai event lomba internasional maupun nasional. Jadi kegiatan rutin PSM ITS itu merupakan sebuah latihan rutin ya. Jadi untuk persiapan event, untuk persiapan lomba, biasanya diadakan di Dokter Angka ITS ataupun di teater B. Untuk jadwal latihan rutinnya ini bisa berubah-ubah sesuai dengan kebutuhan kita. Personel dari PSM ITS ini adalah mahasiswa ITS dari angkatan 2005 ada ya sampai angkatan 2010 gitu. Selain mengikuti kompetisi paduan suara, PSM juga ikut aktif terlibat dalam penyelenggaraan event di Surabaya maupun di luar daerah tersebut. Kegiatan internal ITS juga rutin diikuti PSM, mulai pengukuhan guru besar, wisuda, hingga perayaan hari besar nasional. Itu tadi bincang-bincang saya dengan Ketua Paduan Suara Mahasiswa ITS Surabaya, dan sampai jumpa.